Banjar Tengah kampung kianyo penyamparanggang yo dari kampung salung karung yo manantiyo. Nabi Allah Nabi dia makannya di kamar ini Allahu Rabbi batuan kita Nabi Muhammad penghulu kita wahai sahabat ditelan saudara assalamualaikum sakitang nerapi jo kalau kita kemana dia kita nyawa dikumpu walau jatuh sakabe jangan disangka dua lama disangka dua nyata kita bapi tua di muka derape urang pananga samonya ingin urang rumah banyak dikira mai janganlah kita menyangku bodoh mumpanya kelaku manulentu anak jo bapu manune mudo tadu anak bapu tiado oi zanjo sipan namo kajinya Allah je Muhammad di mana kau inyo ai kau balum tarang dia kita jalan sama batambari ai tak mungkin biawan dai den kamalawa muayo tak mungkin tumbuh tandu di kudo tak mungkin babi barana ai tak mungkin biawan kamalawan muayo tak mungkin tumbuh tandu di kudo ada purasa dengan periso ada puraso
de marasoi. Ai bapunyo banan lilin juapi mangkonyo angin mangko menjadi bapun bana cincin jari Bagara cincin karena di jari bagara tubuh desi pamani atau wujud amsi panata joli ko iya mati sebelum mati tentu ke jalan kan dilalui tentu ke rimbo kan dirawangi kan dikubakuli ambil isi supaya udah rapi Allah la dulu ajar kursi di kepala jantung Muhammad berdiri di pangkat jantung sabuku darah mati di situ pulau Abu Jahil berdiri baparang je Muhammad tak menaruh abi Komana Abu Jahil di tubuh ini negari maka dimakan api Komana Muhammad tubuh ini suci yang ngoto sama sekali masuk sarunggo kampung Rami obari itulah handanya ayo jokan Allah ulah dikaji ai pula
mana dari monyo ilallah
lai mati di tompang supaya nak akan bunyi ayatnya wa kurobaka Kemudian itulah nengki nafsika jota daru ayo wakipata Oh sabuye engkau namanya Tuhan lejo diri engkau iyo lebar kontak-kontak Ibajo lidah kadang buka Bazikir kapilai orang namokan zikir fafi Kalau le sayang menurut aturan mulai terluang Bisa no tarimo isi pandang narimo wasila lai patara-tara Wasilah guru lai Tuhan memimpin wakatu kawapan supaya tajamin owai kanti kulai kari berkirabat bola timbang suatu hilaman di dalam sembahyang membaca tahayat Di dalam tasawuf ilmu diucap mengerahkan tunjukkan nado hilaman Tangan disengaja dengan ada isyarat hidup dipakai supaya nak tetap mati di tompang le dunia akhirat suatu lagi kehadir dan gagal iblis madayo lai walaupun banyak namun dia nyawa karena karena lai nyopuru asal lai batula karena lai nyo anak Oleh pulang oleh bapa oleh suatu lagi Kasih dah dengan Rabbi la iblis mandayo Iyo walau ada manjadi iyo namun dia nyawa Iyo takara kulai iyo jalan yo dilanya tu Oleh akan dilalui iyo janja dilanya tu Oleh janjang nelanya Oleh akan dinaiki Oleh rumah nelanya Oleh akan dihuni mulai jatuh akan dirawangi walau hilangnya tuh akan diranangi ya Ya Tuhan lejo firman Allah La dengan lehan nafsu Oleh lemu tamahina Oleh namun ladenya Oleh pandang nela sudah jadinya wala gila pitua ditulis tangan lalu ko di bulan Januari tanggal 2009 online tahun 75 mulai manu mulai nan elo mulai hendak ditarimo Oleh manu oleh nana buru Oh dibuang oleh sugiro belakang terjadi apa-apa soal pengajian sekian saja sekian dahulu di kami baju Dari mutiara sanjung iko namanya Untuk apanya buang lainan putih cakap Putih sadan ciang madang nalabas Oleh kape oleh sabali Oi kura oleh arenyo Oleh hari kita bari Oleh dua oleh yo tiga
karunia nan kampenyo. Ayo na mutiara sanjung nilai koyo meladio. Sebagai iona tuan rumah kami iolah nambadu. Iyo lesa wala de konformi. Adena lekana jadi jua. Ayo dan nalayo kami bari. Allah kami yodenana cari pulau. Supaya yo dena sana yo hati yo nasile pakananku. Odenale asalai batan nang pambagian lai kan marato. Ayo karanola denyo kito lalai dosa nalai basudaro. Ode karanola de malam kini istimewa la de rasonyo. Iyo na malam istimewa. Adena niko dena monyo. Ayo karanola puya kito. Ada nantiyo na nilati mo pulo. Ayo le sambiyo de mareka. Miyo nele iyo tukenangku. Ode tari mula kasih banyak kepada yang nantinya gitu. Ayo le atayo hadiran baliyo iyo le malam nangku. Lama muangkan de tanah ko untuk itulah de basamu. Ayo karanoyo ne baliyo dosa nak le kito la de joju. Ode miola kemajuan kesenian lain malah gitu. Ayo telah bila de nyobana. Ala di malam mulai nyonangko. Ayo ne bayi nagari kito. Ana di nagari de muaro. Na nagari la de si junjuan le yo ikole kanamu. Dalam yo kabupaten si junjuang iyo de kalai jadi Ayo ne la yo kadira pimpin bana ne bala yo le kini nangko. ade karanona de Bali yau lai urang tanah moju. Ayo karanola ne bali yo yo panamula yo mano mano. Ade karano ya gitu lana layo urang sipil. Ayo karanola ne ngowi kule makole kito yo ne badungko. Ade nala bala juko bana di rumah iyo nale kadanganku. Iyo tari mulai kasih banyak. Yo tari iyo lanyo suko. Iyo le atas yo kehadiran. Apa doi iyo de malam nangko. Ayo ne nalayo spesial bana. Iyo ne padole balang nangko. Ode nang malam lade mare kampito iyo basa mo samu. Ayo ne nalayo dape bana. Iyo ne padoyo saan nangko. Ade nang nalabaku kuabana sado orang tukang lejuri tu. Iyo kini begitulah. Iyo melagaran canyo. Lebar kumpul hijau hari lebar bang
Ko jatuh buah dapat denaro padu memandang yo nangka dape padu memandang yo nangka dape oi ayammu jamu dia ibu kabanjar tengah kampung kianyo ko nyampang ranggang yo dari Tampu talung gua taruh yo manantinyo talung gua taruh yo manantinyo ko dalam daerah yo orang si junjung giliran jauh yo batasanyo ko jampang gua masuk ke karuang Tampu mananti yo haro juo oi di si junjung yo lata sapui di si kolat seyo natanamo ko jatuh buah de angin ribui lare kata nasani dia tidur lare kata nasani dia tidur yo itu irama Indah kue mato mamanda hati nan haro leyaro came lo adi di sutiang murang hati nan haro came lo adi di sutiang murang kalau baliku batang sinurui ikan tasapui nan kota dorong dia dan jual surui hantar ko dia dalam pinangan kota dorong dia dan jual surui hantar ko dia dalam pinangan jadi ayahnya batang pasaman tapi yang mani nan muda-muda ngapang ko dari tangan indah bagati kasalamunyo nyampang kola pena dari tangan tao to puso yo panggantinyo kucimpong pamen na mandi kucika pamen na nagato lapeta lapetiti la de ganato la de magato ay yo panto darang tari kadala de kamianan tasu ay yo la de orang bilang pasal payah kumbu orang bilang nak mudo ela iman di mata ku mila jodi oya kampu ya